Os mo chóir amach tá rins cluichí a bhíntar a imirt le linn iche hauna. Solan dionamid iirecht, trí luantas na cluichí sin. Dúspáire cahamid crusís a dhéine orthú a gúsáid an sir bhríthar. On na bhuile sagabh sé céir atá gceist leis an bhríthar sir. Well, séir den bhríthar sir ná. Nuair nach ól duit, cé hé nó cé hí an gníomhí nó cé a dhéanann an gníomh. Mar sin ní le saine cé atá ag duna tagart gon gníomh. Chomh maith leis sin, an bhríthar sir, bíonn sé sir ón uimhir uatha agus ón uimhir olra. Agus ní bhíonn aon fearsa a gceist, mar sin ní le saine céad atá a gceist leis. Nuair atá muid a gúsáid an bhríthar sir, go hiondúil bíonn muid a úsáid le linn teoiricha, nuair a thugtar teoiricha dún. Tá cúpla sampla anseo os mo chóir agam. Féachtar. Féachtar Cúla4 Scoil chuile lá. Osclaítear. Osclaítear an doras Cúla4. Déantar. Déantar an obair bhála gach ranúna. Briathar. Briathar nó rialacha Scoil. Agus deire ceannítar. Ceannítar máisiúchan iche hauna san siopa. Mar sin, nuair atá muid ag míonú na cluichí seo, tá mise chun úsáid a bhaint as an bhríthar sir. An chéad chluiche tá againn ná tá úla againn, agus tá sé ag crocha ón tíleáil, agus tá sé téad. Agus cuirtar púcín an simreoir nó an sé atá ag imirt an chluiche. Déantar iirecht plaic a bhaint den túl. Ach caitham ar ráibh go bhfuil sé fíorheachar é sin dhéana. An chéad chluiche eile tá againn, tá sé anseo os mo chóir. Tá báisín againn, tá iscisteán agus tá úlaí iste an. Agus déantar iirecht plaic a bhaint den túl, agus thu ag tuma nó nuair a thumptar de éideann isteach san uisce. An tríú cluiche atá againn anseo is é sin ceann go na cluichí is tradiisiúnta atá againn ó thaobh iche hauna. Tá mé cinnte go imir do chud sean tuismitheoirí é seo nuair a bhí siad níos óige. Tá cúpla gné a baint leis an chluiche seo. Dúspáire, bíonn an sé a bhíonn sa gimmert an cluiche púcín a chud orthú. Tá trí phláta anseo os mo chóir. Tá fáine, tá ithe, agus tá uisce. Déantar na plátaí a bheasca timpeall agus puchttar amach pláta a bhain. Tá míniú difriúil a baint le chula ábhar atá ar na blátaí. Mar hampla, an fáine ciallaíonn sé go bhfuil tú chun pósa. An ithe, go tradiisiúnta, déirtar go bhfuil an bás in andit. Agus leis an tuisce, déirtar go bhfuil tú chun dul thar Mar sin, chun an cluiche seo a imirt, déantar púcín a chud ar an simreoir, an sin measctar timpeall na plátaí, agus deire roghnaítear an phláta, agus dúireann sé sin le fios chuit, cén todhchaí atá an andit. Ba bhírálinn má bhhainn sibse tríal as aon cheann go na cluichí seo, tá gurach sibh isteach aon fictar nó físeán atá agaí.